Udah rekam. Kalau nggak direkam udah musuh gampang cuk. Iya, bener Iya, juga. jangan direkam. Jangan direkam, jangan direkam. Wizard, 2 wizard, 1 Press. knight, 1 priest. Press Oke. yang kanan. Oh, Priest Aduh, rambut hijau. Priest yang pakai kupluk. Kupluk. Priest pakai kupluk. Oke. 2 wizard. Cari yang kupluk. Priest. Hajar semua al. Geng bangs. aduh. Pojok. Aduh. Kenapnya gua jaga. Kenapnya gua jaga. Kenapnya gua Eh, jaga. aduh, Duh. anjir. Duh. Aduh, mati kan. Kenapnya matiin dulu. Kenapnya Lagi matiin dikit, dulu. Darahnya lagi Prisnya dikit. tuh. Sial, dikit lagi prisnya tuh. Aku beku. Oh, no, nggak bisa gerak. Nggak bisa bergerak. Ah. Gila, damage apaan tuh? Kenapaan? Dikit lagi Priest Kabel. udah. Wizard 2 nyusahin loh. Gua goplok-goplokan sama knight tadi. Ulang. Maju terus. Wah. Bunuh lo dia lo. Wizard 2 nyus. Aku nggak dapat masuk ke ininya tadi, ke priestnya. Wizardnya dulu aja kalau gitu. Aku udah stun tadi Priest, udah sisa dikit darahnya. Ya, Kalau aku bisa masuk. dibunuh dulu, Priestnya bakal Nggak resurrect. bisa, pasti didopin lagi. Nah, kita berdua Nggak bisa. ke Cuma. Wizard do. Kasih mereka ke priest. Makanya Priestnya. Ayo dah. Langsung priest aja semua. Langsung pris aja semua. Iya. Mana priestnya? Tuh belakang. Nih dapat nih. Tabok terus. Best. Sampai mati, best. Aduh. Sakit, Cuk. Aduh, Best terus sampai mati. mana orang di itu apa namanya? Dibekuin. Ah, dibekuin. Mereka giliran bukunya. Aduh, mati kan. Azab Nih. ngerekam. Areanya Ya. ini Azab ngerekam nih, John. Lumayan. Wizard 2 nyusahin ya. Kalau wizardnya jadi. Nggak bisa ditutup. Kan ada priest soalnya. Kalau wizardnya kayak Valiant Sakti mah nggak nyusahin. Enggak, soalnya dia nempel Kan pris biasanya kan. ada priest. Kalau Nempel ada priest, kan aku nabrak priest, wizardnya pasti nyerang aku toh. Kalian bisa bebas. Ya tadi itu loh Abi. tadi Priest yang kita lawan blow on dia di depan. Yang kita menang. Ini sekarang Priestnya nempel Wizard. Aduh, sakit. Ini ngapain sih Don? HP-nya Orang di tempat agro. Ya teleport lah, ada butterfly pergi dulu wing. lah dari sana. Gas. Hampir cang mati. Ayo gas. Bocah gua lagi nonton Ultraman. So, sekarang dapat Baru menang 2 kali nih KPM nih. Ya. Enggak sekarang apa. dapat rumah nih. Hunter, Knight, Wait, Knight, 2 Knight, naik Wizard, bisa next Wait. mate. Wah, nggak Priest. ada gitu. Nggak ada priest. Oh, mati. Hunter topik Yo. bambu. Langsung hunter. Hunternya, Bambu. Oke. Kita umpan. Langsung hunter. Topi kodok, Oke, Bang. Hunter. topi kodok. Ini nggak kena lagi. Oh, kena tuh. Aduh, gua digeplak. Kena. Matikan. Mati. Ah, Gua digeplak. Gila. Jangan wizardnya. Kena aja dulu. Wizardnya kita gebuk. Oh, sakit no. Sekarat loh. Oh, sakit no. Oh, Nih, wizardnya gua bantai. Ah, wizardnya mati. Ah, ada wizard mati. Nice. apa ini tipe spear ini? Tampol. Oh, emang enak no. Oh, kena stun lagi. Oh, gue best lagi lo. Oh. Gue lari dia. Best terus emang enak.
Oh, mati kan. Kenatnya bantuin gua, Sakit. kenatnya bantuin gua, kenatnya. Mati kan lo. Oh, setun kan. Oh. Oh, mati. Nice. Mati kena setun terus kan. Antarnya dulu habis itu wizard ya. Antar. Yo, Antar dulu. Topi bambu. Musuhnya juga mikir antar. Ya rambut biru antar. Nah, kan antar. Blacksmith-nya di gua nih. Kena tuh, hajar. Tuh. Jangan Wizard sampai dulu, gerak wizard dia. dulu, Oh, wizard mati dulu, kan, mati wizard kan. dulu. Mati kan? Satu. Tabrak. Iya. Setun terus lah, mati nih wizard. Ini blacksmith Setun terus. di gua. Blacksmith-nya mati dah. Apa? Ya, sukses. Pak, gua Pernah pernah lihat satu, latihan satu. sukses. Nice. Koyo. Sampai racun. setunnya ada gerak. Setun terus ada gerak. Sampai modar gua. Oh iya. Oh, asik. Iya sih. Hati-hati. Poisonnya tuh poison. Wizardnya bingung, Cuk. Tak tempel terus. Ini. Nggak sempat nge-cash deh. Dia pakai firewall, aku pakai endur. Ayo. Firewallnya nggak ada guna. Tapi nggak direkam kan? Rekam. Oh gitu dong, pas menang tuh rekam. Dia gerbang. Tadi udah kena azab soalnya. Sekarang yang susah ada lagi dapetnya komplit tadi yang Gus, kita nempel aja berdua, Gus. Kita stun-stunan orang aja dah. Iya. Ya kalau ada wizard jangan nempel lah. Lihat-lihat dulu musuhnya. Assassin, Assassin gua Oh, gila. Lord Knight, Ya, Light Priest. Dar, Lord Knight. Udah kelar dan kelar dah. Lord Priest-nya 136k. High Priest gimana bunuhnya? High Priest gimana bunuhnya, cuy? Bertahan aja benteng Takeshi lah. mantap. Oh, berkucang. Tabrak Geberan. lagi. Itu lagi. Yoi. Gua tolong. Aduh. Dikeroyok. Darah nggak kurang, di heal terus sama High Priest. Aduh, sakit no. Oh, sakit bos. Aduh, di stun terus anjay. Assassinnya 2 ya. High Priest-nya gile. Oh. Parah. Mati di High markas Priest. sendiri. Sembunyi-sembunyi ada. Mati juga. Aduh. HP-nya, ngeri sekali HP. Apa dia pakai HP? Samsung. Apa? Advance. Nggak terlalu keras kok High Priest-nya. High Priest ya kalau gitu aja. Tembus Ya kok. gitu. Presiden kok sama Robert. Ya, Kalau gitu High nggak terlalu Priest-nya keras. bantai dulu. High Priest aja langsung. Ya. Ini nyentuh langsung. Ini lo. Di Iya, belakang gua nih. Nah, itu dia High Priest-nya. Tolong. Lari High Priest-nya, Cuk.
Gua dikeplak, Pak. Aduh. Assassin sama Lord Knight-nya di gua. Grimtooth. Nggak bisa, Jo. Grimtooth. Oh. Udah, 3 detik. 2, 1. Nggak bisa nyentuh, Jo. Dicolok Qatar dia. Colok Qatar. Nggak gerak gara-gara assassinnya. Kalau bawa Mamat pasti selamat nih kayaknya. Jo, nggak bisa ngeheal, Jo. Santuarinya parah. Waduh. Demeku cuma 100k, cuma yang nggak mukul aja dengan segitu. Nggak mukul demeku segitu, Jo. Yang lagi mukul pasti nggak ada damage-nya. Aduh, kayak masih kejar job 3 nih kita semua nih. Harus. Mas, Gua masih Oh, ada. emang bener. masih lagi 5 hari. Besok aku baru naik 47 jobnya. Sama Lagi 47. 4 hari baru ya. Aku masih jauh, nak. Masih 37 nak. Selasa masih di bully kita. Enggak, aku LK aja udah gampang kok. Aku LK gampang kok, LK tank orang ngeri bakar-bakarnya. Ya berdoa nih dapatnya gampang. Masih ada setengah jam lagi nyari poin. Hunter, Wizard, Knight, Priest. Hunter Wizard, Knight, Priest. Priest. Gila. Cewek rambut biru. Ya, yang bawa bunga. Jahin aja tuh saya. Bertahan ya, Kak? Iya. Ih, prisnya lembek sekali, Cuk. Bantai, Cuk. Lembek kali prisnya, Cuk. Priestnya yang paling kanan, Jo. Iya, udah mati dia. Aduh, belum mati. Lembek kali. Mana? Belum mati. Yang paling kiri itu. Salah. Ini salah ya? Gua yang dikeplak, Pak. Paling kanan. Apa tadi yang mati itu? Hunter tadi. Setun lai. Aduh, Mak. Mak Jang. Wizardnya parah. Mereka nunggu kita. Ada. Mundur dulu. Gak gerak. Cuk, Iya. Cuk, aduh sakit sekali, Cuk. Wizardnya parah. Kok jadi mati Target sih? gue yang paling kanan. Aku padahal tadi udah pencet gini loh. Pencet gambar prisnya loh. Orang yang paling kanan jangan ngapa yang paling kiri. Pressnya alot kok. Itu. Jadi salah serang. 115k darah pressnya. Wow, Dah. alat ya. Tapi nggak segitu alatnya juga loh kayaknya tadi. Orang tadi salah target kok. Udah semua. Ya tunggu dulu biar dia maju dulu. Ya. Semuanya pakai penutup mata sih. Dulu. Nah, biarin dia maju dulu. Oh, di belakang tuh dia, belakang. Oke, di belakang banget dia. Jalan dulu. Oke, aku diinjar. Yuk, dikat, please-nya. Sikat. Kok lagi kena nih sama Jo. Kita masuk. Duh, salah pencet lagi. Oh, kita. Kita, bos. Ini ajar aturnya. Terus, Ini Udah, lah. Grimtooth, aja lagi. Press lah. Udah, stun. Aduh. Jangan Oh, nempel. dikit lagi dia tuh. oh, dewa cang. Wah, sakit banget. Aduh, aku ditarik, Sa. Tangannya nggak ngangkat. Tangannya nggak ngangkat. Gila. Tangannya nggak ngangkat. Apa wizardnya sakit banget. Sakitnya parah. Dikit lagi tuh, Chris, ya.
Gua tempel Aduh, malah ketampil. dikeplak. Hunternya semua nembakin aku loh. Hunternya semua nembakin aku sampai ada yang mati tiba-tiba kan. Las. Mau nonton Chelsea dulu. Nonton apaan? Chelsea Arsenal. Chelsea menang lah, gak usah ditonton tuh. Ya, makanya tuh aku mau lihat si Arsenal dibantai. Tinggal dihidupinnya TV-nya Dosa. Yuk, dah. sambil main. sama Mamat ini ininya. Sama konten Mamat berarti. Mamat kan Chelsea juga tuh. Hei. Ayolah, kasih level 30-an aja gitu loh. Nggak mungkin. Gak bisa. Minimum level 40 pak. Baru bisa KPM. Paling banter Please. itu bot. Hunter, Knight, Wizard, Blacksmith. Ada level 49. Blacksmith-nya gampang. Nah, prisnya dulu. Ini level 52. Pengalihan. Coba. Prisnya 52. Gas. Apa nih? Model Conan Edogawa. Please. Oh, itu dia. Nah, itu dia. Wih, di. Tuh, pris belakang. Nah, kena. Itu. Oh, kena. Kena stun. Oh, best. Jangan kasih gerak, best terus. Best terus, jangan kasih gerak. Oh, kan. Gua dikeroyok. Dapat dong. Ya. Dapat dong. Ayo best terus, jangan Gua kasih dikeroyok 3 orang. gerak. Stun lagi. Oh. Jangan kasih gerak, jangan kasih gerak. Nah, Mati dia. Aduh. Sakit banget, anjir. Apaan tuh sakit banget? Hunternya sakit. Hajar mereka. Aduh. Aduh. Aku gelap. Iya, Jupiter Thunder mati. Bus. Mati. Aku Wizardnya dulu. Mati ini. Lari dulu nggak? Kabur nggak? Buat potion pakai buat potion. Oke. Kan punya Yagi gradasi seed. Ih. Nggak bisa pakai itu. Mati. Aduh. Rebah Udah lah. mati. Aduh. Le. Bunuh please-nya perlu usaha banget, Cok. Iya, no. Terlalu lama bunuh. Han, Berapa? ini nih, Berapa Hunter. pipres? Satu aja. Padahal prisnya level 52 loh, tapi katos juga ya lumayan. Yang mukul kurang banyak. Gua dikeroyok 3 Semua pak. tampol pris berarti. Oh, sini. Kena. Ayo. Gua. Tampol prisnya. Nice. Gua dikeroyok berempat. Iya. Kena tunjang. Gua dikeroyok berempat, weh. Enggak apa-apa. Oh, Mau bunuh please. Enggak guna nyelamatin gue juga. Aduh. Tahe. Sido mati nih. Iya. Aduh, mati kan. Wah, nggak bisa bunuh please-nya. Katos prisnya juga. Udahlah. Aduh. thank you. Yuk. Ya. Mamat. Mamat udah all nih kayaknya deh. Oh, doang.